Itinagan ti Ama, ken ti Anak, ken ti Espiritu Santo. Ti Apo adda kuma kada kayo. Maibilang tayo anagasat, ngamin, nairaman tayo ti kinadiyos ni Kristo, babaan ti bunyag. Nagasat tayo, naadda tayo iti saklang ti Diyos, no nakakonektar, no agnanayon nga adda tayo ken kuana. Pagasatan tayo nga rod ti lubong tayo, babaan ti panangiwaragawag tayo ken Kristo. Tapno nga rod maikarita tayo makirano, diti dahiti na santon a misteryo, kinagtalinaed tayo anagasat, bigbigan tayo dagiti basbasol tayo, pagbabawyan tayo idayan tangay mamati tayo, ti Diyos manangaasi ken managayat. Iti napakumbaba anakem kuna tayo agkonpesarak, iti Diyos sa man nakabalin amin, ken kada kayo met kakabsat, tasyak nakabasolak, iti panunot sao aramid ken liway ko. Basol ko, basol ko, basol ko unay. Isu ngagpakpakaasi ken Santa Maria ngagnanayon na Berhen, kadagiti amin nga angheles ken sa santos. Ken kada kayo met kakabsat, tay kakaasi dak kuma iti Apo tayo a Dios. Kaasyan na tay kuma ti man nakabalin a Dios, ket kalpasan ti pan nakapakawan dagiti basbasol tayo, ipan na tayo iti biyag nga agnanayon.
tayo. O Diyos, ragsakam ti agtaeng iti kararwa dagiti napudno ken ka, tulungan na kam kumangarod nga agbiag iti kasta a kinasingpet, tapno kan kanayon laeng nga agtaeng ka iti uneg ti puso mi. Gapo ken Apo mi Jesucristo nga anak mo ket Dios, isu a makipagbiag ken makipagari ken ka iti timpuyog ti Espiritu Santo, Dios nga agnanayon nga awan ti inggana. Amen. Ti maibasa na adaw iti libro ni Propeta Jeremias. Kuna ti Apo, ilunod kunto ti tao nga umadayo kanya, ket agtalek iti pigsa dagiti tattao. Mayarig iti kayo iti letang, nga agtubo iti natikag adaga. Iti naapaya adaga nga awan nagtubo, ket awan naimbag adumteng kenkwana. Bendisyonak ti tao nga agtalek kanyak, wen, ti adda pamati na kanyak. Mayarig iti kayo a naimula iti asideg ti danum. Agturong dagiti ramut na iti waig. Saan nga agbuteng no dumteng ti napudot at tiyempo, agsipod ta nalang tulat ta dagiti bulong na. Saan nga agdanag no awan tudo, ket saan na sumardeng nga agbunga. Ti sao ti Apo. Nagasat ti tao at ti Apo ti pagtalkan na. Nagasat ti tao adi mangipangag iti pamagbaga dagiti managdakdakes, adi mangtulad iti aramid dagiti managbaso. Ken di makikapon kadagiti mangrabrabak iti Dios. Pagragsakan na ket di basbasaen ken utuben, tilinteg ti Apo ti aldaw ken rabii. Mayarig iti kayo a naimula iti igid ti waig. Kanayo na nalangto dagiti bulong na, ken nagbunga iti tiyempo na. Agbaligi iti amin nga aramiden na. Saan nakasta dagiti managdakdakes? Kas dalataep a maitayab no agangin. O komento nga rod ida ti Diyos, ket mailaksid danto iti gimong dagiti nalinteg. Tatarabayen ti Apo dagiti nalinteg, ngem pukawen na ti agnanayon dagiti managdakdakes. Ti may basa na adaw iti muna asurat ni San Pablo kadagiti taga Corinto. Saan ang nagungar ni Kristo kadagiti natay, ubbaw ti pamati. Yan tangay, taikas kasabami ti panakapagungar ni Kristo. Apay ako na ti sumagmamano kada kayo asaan mapagungar dagiti natay. Tano saan ang mapagungar dagiti natay, saan met nga rod ang napagungar ni Kristo. No di napagungar ni Kristo, awan serserbi ti pamatiyu, ket si babasol kayo pay laeng. Kaya't napay asawen, napukawen dagiti natay ang nagtalinaed iti pamatida ken ni Kristo. No agpaay laeng iti daytoy abiyag, tinamnama tayo ken Kristo, ket awanen sa bali, datayo dagiti nakakaasi. Nakakaasi unay kadagiti amin a tao ditoy lubong. Ngem iti kinapudno na, napagungar ni Kristo kas pamatalged, ang mapagungar tumet dagiti matmaturog iti tanem. Ti sao ti Apo.
Iyapo at ako kada kayo. Di pan na kay waragawag tinasantuan nga ebanghelyo kas insurat ni San Lucas. Idi sumalsalog da iti bantay, nagsardeng ni Jesus iti nasimpa adiso, ayan ti ado dagiti adalan na. Addamot sadyay dagiti nakaadado at tao, anaggapo iti amin na paset ti Judea ken Jerusalem. Kastamet kadagiti siyudad ti Tiro ken Sidon, nga asideg iti baybay. Napanda sadyay tapno agdengeg da ken kuana, ken paagasan da dagiti saksakit da. Napanmet dagiti agsagsagaba kadagiti amin, kadagiti dakes nga espiritu, ket immimbagda. Kayat titonggal may sa asagiden ni Jesus, taadda aggapo ken kuana apan nakabalin amang paimbag kadakwada amin. Kinita ni Jesus dagiti adalan na ket kinunana. Nagasat kayo da kayo anapanglaw, takukwayo ti pagarian ti langit. Nagasat kayo da kay amabisin ita, tamapnek kayto. Nagasat kayo da kayo nga agsangit ita, kaagkatawa kayto. Nagasat kayo, nugurain da kayo dagiti tattao, no di da kayo awaten, no pabainan da kayo, no kunada dakes kayo gapo, iti anak ti tao. Agragsak kayo, tamapasamak iti kasta, ket aglagto kayo iti rag-o. Taad dadakdakkel agunggunayo sa dilangit. Kastamet ti inaramid dagiti ammada kadagiti propeta. Ngem asi kaypay, dakay anabak nang ita. Talinak amyon tinamay ti biyag. Asi kaypay, dakay amapnek ita, mabisinan kayto. Asi kaypay, dakay nga agkatawa ita, kaagdongaw, ken agsangit kayto. Asi kaypay, no nasaya at tisawen ti amin a tao, maipapan kada kayo, takasta met ti kinon ko na dagiti ammada kadagiti sinan propeta. Ti Ebanghelyo ti Apo. Good morning. Happy Valentine's. Apo. Nagita da ka Valentino na ka, Happy Valentine's kada kayo kadagiti awan, aga condolence. Kanya pay lang road niya. Kunada nagasat ka kanon into no bigat, nadamot ka Valentinom, nagasat ka, nadamot mang sagot king katisabong, nagasat ka, nadamot mang ted king katitobleron, ngamnahang ka nga mang namnama, no taro pa pang bokayo laeng mat. Baga tobleron tinamnamaem, nya? Tinagasat ko na tayo. Kapay nagasat, gapot at da ka Valentino mo, nagasat ka, ay awan data, agsina dan tumo ilaeng, patpatyam. Topiko tayo tatanga, Domingo dagiti maibasa, kinagasat. Itilubong tayo nga tattao, ti kinagasat, adu dagiti ibaga tayo nga nagasat, no timmaya ka, at agtaga-inop mo, di ka pa'y makatorturogan, tanangabak ka, 18:30, nangabak. So, palakpak, nagasat, kung natayo dahi dyan, yan. No, di tinangabak kayo, wow, naggasat. Nada. Ado na kita, ibaga tayo nga nagasat ditoy. Kas pangarigan ko ma, nakaadal mo di anak mo, agtrabaho da amin, wow, naggasat da itoy, pamilya ko na tayo. At damot nag-abroad, tayo sumot ti may isa nga mangingato ti ekonomiya tayo. No, adda mo maipawit na basitan, mapasimpana mo tayo kalapawan, naggasat. Na tayo. No nagwapo kin napintas kayo, naggasat ka kang naiyanakan, apay da kami agmalmalas kamlatan. Awan lakarbengan may mga agragsakan, apay talaga nga malas nga tamot ti panakaiparswami, iso nga kunak, agyamang kayo, anipipintas kadagwapo, taadda kami nga pangit nga pagibasaran nyo. Tahan nyo kung mamadlaw nga napintas kada nagwapo kayo, no awang kami niya, isongang kay agpaspasaw. Nagasat. No, daduma dagitay, adu dagitay apalan tayo iti tao, nga nagasat. Nga po di,
Idi ubingak mo't aka, manmano ti bisikleta di ayan me. At daaday ti dakkel mo, 28 nga bisikleta ni amang ko nga, diyak nga sakayan, ipasalog ko laeng batayak di pagpidalan na. Kasi numapang ka magbasa, makitag dagi di ka eskwela, naggasat daki din aya. Siguro no may saak mga inanak ko nak, sang pulo kami nga rod, makagatang siguro mo ti bisikleta day di amang ko. Nga maawam mo, no mabangka magbasa, dagiti ka eskwela, nagbanglo da kada, amuyo ti December pa nagkukursing, di ayan me. Kanagsiya at no, dalusyon da, nagbanglo ni, kada kami aga, sursuratak ti rupo, tatakiyag ko kang malasin, aldaw ton di pa ila na ikat na kursing na iso nga, nagaangrag kami nga taga-ubog ko na daman, hindi, agdagdagaw tabuok mo, agperperper, agkurkursing ka, awang pa nasayaat, agraman likod ti lapayag mo kakabkab, di maadari ti kabkab iti likod ti lapayag, na inya launay day jay. Kanaggasat da kung kunak init, at dalusyon da kami, ti lotion may ay awan Niinang ko kaagsinglag ti nyog. Gaden na, singlagan na, dantuladek na, kano nabayag basitin, nabunglogan, iso pala lotion ko, iso pala ti kwat ti buok ko daya, ko, apo ti gasat, kasla naggasat, kasla nagmayat, ti pa nagkitkitam ko makanya, da nga medyo na angat di jay biyagda. Kaslakas jay ko matikita ti nagasat. Uri matatakan niya tayo, nga dag negosyo ka medyo mayat, naggasat ka dagito yung nga tattaon aya. Kasi ti panirigan tayo ti kinagasat. No makatrabahon ka medyo mayat di position na mayat di kita na, naggasat ka dagito yung nga taon aya. Dahil ti panirigan tayo at tao ti kinagasat. Ngam ti kunayo, uray no agtrabaho da, uray napintas ti position da, napintas ti sweldo da, baka namalmalas da. Apaya, maiparit amin, maiparit ti taba, maiparit ti bukol, maiparit ti bagbagis, madida pa'y agkapen, baka nagasgasat tayo pa'y laeng mga agsidsida ti marunggay kin kamutay. Kinagasat, dayeti ay perception tayo ti kinagasat. Ngam da ito, ibagbaga na dito yung maibasa tayo, ti umuna nga maibasa, nagasat ko na. Bendisyonak ti tao, nga agtalik kanyak. Nya? Ti adda pamati na kanyak ko na ti surat ni ti libro ni Jeremias. Mayarig ti kayo nga naimula iti iigid ti asideg ti danom. Nga uray agtikag, mayat latta di kunkunutin na, agbunga latta iti ado. Dahil ti kinagasat, ibagbaga na nga ro diti kakabsat nga, ti kinagasat, no nakakonect tayo kin ni Apo Diyos. Kumunkunot tayo latta ti grasya na, agbungbunga latta mo ti grasya kanya tayo, dahil ti ibagbaga na kinagasat. Ti kinagasat nga ibagbaga na ka, it's not your building, it's not your assets. Haan nga gapot adda building nga balay mo, adda kwartam nga milyon, uray no adda sanikwam dagdagam. Iti imatang dagiti tattao nagasat ngam kini Apo Dios, haan nga dagiti ti pagibasaran ti kinagasat. Ti kinagasat nga ibagbagana no nakakonektar tayo kini Apo Dios kaagbungbunga tayo iti ayat. Ti kinagasat dayta ti kinagasat. Kano dadduma dagiti adda building na, dagiti adda sanikwana, dagiti adda kwarkwartana, uray agkakabsat, may sa anyog no mabalbalin pisyen da pagaapaan da. Uray adda sanikwana, uray adda trabaho na, no hannamot ammo ti makilangan ti lubungan, ngayon mga mandamot ta, edi nakatrabahon mayat biyagan kang imaton, anjak nga may consider dahi nga nagasat. Amuyo ti kinagasat kakabsat, haan nga agtopak, nga aggapukin ni Apo Diyos, kaslakan na nga bakti sipstiksan, haan. Mabalin tayo nga pagbalinan nga nagasat, tibiyag tayo, kintibiyag tibi, kakabsat tayo. Uray no awan ti adu nga sanikwa, uray awan ti adu nga perak, awan ti adu nga luglugan. No di sa nga pamilya, kaadda pa nagiinayat, respeto, panagsisinakit, nagasat dayta a pamilya. Uray man agin nadayuda, dati sa bali ti dadduman, no responsable di lalaki, responsable di jay babae, makapagrespeto da, makapaginayat dalat ta. Nagasat.
Iso nga si kababae, mabalin mo nga pagbalinan nga nagasat, jay asawam alalaki. Kaapaya ipagpanakkel na ka. Ni bakit ko, respetaran na, kasi na po Diyos, oray no, kayo, kas ano, agsinnaranay kami, hanak nga ibabain, kati number 1 nga kagura ti lalaki, no tinukay mo ti ego ti lalaki, uray kwartayo amnya kwarta. Never nga i-touch mo ti ego ti lalaki. Isugarod nga no mestra, mintatalon jay asawa, sana pa ila italmag, sa balit papanan na. Kaapaya, maitaltalmag di jay ego na ngam no, uray no mestra ni bakit ko, kasi kahanak mga ibain, ipagpanakkel na, mabalin nga ibaga jila kay mo, nagasatak apaya, kasjay ni bakit ko. The other way around, kasjay mat. Nga si kang lalaki, pagbalinam nga nagasat ni asawam. Responsable, haan nga agaramid iti madi, irrespetuon na ti imatang ti tao, ipagpanakkel na, iso mabalim mga kuna aji babae ko, naggasatak, ta iso ti asawak. Iso nga ti kinagasat, haan laeng nga, aggapo ti outside, ang aggapo ti ruar. Nabalin tayong aramiden, kala ko maji anak, agbasa na sayaat, respetarin na dagiti naganak, ipapati na ti agtrabaho, kunang tumaji nanang kintatang nagasatak takas to iti nagbalinan dagiti anak ko. Adda pa nagsisinnaranay, pa nagsisinnakit. Ura di pa nagkakaaruba. Nagasat dagiti kaarubam no si kaamom ti mangisakit kadakwada kada mangrespeto kadakwada ngem na agnay-ngayem ngem ka, agnay-ngayem ngem da. Gaputi kinatangsit kinaangit mo kas lala ultimo manok ti kaarubam, nga umay di balayo ko kunam laki no impyernon, pangbukayo lang nga rod tarupa mon, ay sus, demonyo pa ita ugalim. Malas ati kaaruba da ita. Kamabalin tayo mga agbalin nga nagasat nga adda pa nagkikinaawatan, pa nagpipinasensya, pa nagre-respeto kada, pa nagtutungtong anasayaat. Facebook ka nga Facebook, about na kaarubam kas lala si kalat ta tinalintigan. Ala, handala agun unit na singpet dangem si ka, ali ka sumanao ka, ay apo ko nam kalano si kat perfect. Malas ka nga kaaruba. Malas ka nga, makapamalas nga kaaruba ko na naaday jay. Iso nga ti panagbiag tayo kakabsat ti kinagasat, haan laeng nga agtupak nga kasla, aggapo sa dilangitan nga makaamutan, haan, no. Ti kinagasat, mabalin tayo nga pagbalinan anagasat, tilubong tayo. Anya pa iti kinagasat nga ibagbagana, no adda ni Apo Diyos, iti biyag tayo, isugar di dyan, no nakaramot ka king kuana, di ramot mo ko kumunot ka king kuana, agbungbong ka tinasayaat, nagasat. Kuno awan ni Apo Diyos, kaya't nga saun malas. Demonyo at biyag. Apay kunada, pinaraswa nga ta ni Apo Diyos ti di mat idi sakbay ti lubong ke pinarswa ti Dios ti lubong ko gusto-gusto awan ti awan niya. Idi pinarswa ni Apo Dios ti lubong. Pinarswa na nga ta mo ti jablo ti dakes. Apay nga nagparswa ti dakes. Pinarswa na nga ta. Assignment yo mamestra. Pinarswa ni Apo Dios ti demonyo ti jablo unuhaan. Won? Nagapon na nga rod. Iti philosophy, kinti theology ko na dayjay. Haan na nga pinarso ti dakes, but the absence of God rumwar ti evil. No awan ni Apo Diyos, rumwar ti dakes. Haan na nga pinarso, hanggang in the absence of God, taday ti nga lubong ka created by God nga nasantuan, napintas, nasayaat. Ngum no napukaw ti Diyos, iti pinarswa, rumwar ti evil. Kasjay mo ti tao. No, adda ni Apo Diyos kanya tayo, ikarkarigatan tayo nga agbyag nga nakaramot keng kuana. Kukwa na tayo, kukwa tayo mo't isuna. No nagkamali, pagbabawian. No nangrugi nga naawanin ni Apo Diyos itibiyag tayo, rumwar ti evil. Rumwar ti badi.
The absence of God, rumor ti evil. Iso nga kasjemot lang ti kinagasat. No ang nakakonektar tayo kini Apo Diyos, maibilang tayo ang nagasat. Naibunyag kanya tayon. Padpadigdagan tayo laeng, kumunkunot tayo laeng king kwa nangam no pinugsat mo, jaramot mo kini Apo Diyosen, mangrugin ti ibal, dadtan ti kinaagom. No awan awan ni Apo Diyos iti pamilyan, dadtan ti kinaagom. Dadtan ti agi bakit ti sakit tinakam, uray nagpakawanen, haam mo mapakawan. Dadtan ti kinatangsit, mangipangato ti bagbagina, tani Apo Diyos ka isugarod ti lubong ti kinapakumbaba. Dadtan di pa nagserbi nga bagbagina ti serserbian na, bagbagina ti itantanok na. No hantay nakakonektar kini Apo Diyos, so dagito iti rumwaran na ti kinadakas ti tao. Agbalin ama naging bubukod, agbalin nga imula na ti gura kin ayat, ano maawan nga rod ni Apo Diyosen, dagito iti tumpuaren. Iso nga kuna, kasano ti agbalin nga nagasat, no nakakonektar tayo kini Apo Diyos, agbungbunga tayo, uray pa'y tikag, kuna na uray pa'y no agtikag, no nakasayaat nga ubog, di nakakonektaran na, dito kayo, kuna na, agbungan tulat ta, uray agtikag, kasi magkanya tayo, uray adda pandemya, uray adda sakit tayo, uray adda problema tayo. Ikarkarigatan tayo lata ti kumunot ti grasya ni Apo Diyos tapno agbunga lata. Dahiti kinakristyano, dahiti kinatao tayo. Tano pinugsat tayo di connection ken ni Apo Diyos nagbalinan nga dakasen madadael. No napugsat di jaramot tayo nga mangkunkunot ti grasya ni Apo Diyos isu dayjay agbalinan nga managin bubukod, agbalinan anatangsit, agbalinan nga paramag. Agbalinan nga ikahariton dagiti adal, sanikwa, si asinno tayo. Kan nakayat nga sa una, gapo ta makimismisa kan kibagana ka, nakakonektar ka kini Apo Diyos akan kanayon, haan. Ulitin tayo, even our religiosity no daduma. Ore di kay kinarelihiyoso tayo no daduma ka, mabalin nga o sa renti demonyo tapno, agbalin tayo ato mangsit. I-disconnect na tayo kini Apo Diyos tapno ngumato tayo nasansan to akngem sika nasingsing petak ngem sika nalalaingak ngem sika demonyeta magayam demonyeto magayam daya kakabsat iso nga tatta uray dagitoy uray ti ebanghelyo tayo Salmo responsoryo ko nakuma anya ti bagana nagasat ti tao at ti Apo ti pagtalkan na. Naglakang ibaga, nagasat ti tao at ti Apo ti pagtalkan na. Ngam di aramid no daduma ka, agtaltalik tayo ti bukod tayo apigsa, agtaltalik tayo ti adal tayo, agtaltalik tayo iti sanikwa tayo, nagbalin tayo nga naimot, hantay ammo ti agayat, taapaya, agtaltalik tayo di bukod tayo nga kita. Iso nga kabukbuteng da kapay nga di kapay ammo ti agsagot, nakuntar amin. Mabuteng ka nga mangitid ti extra apaya, agtalag kang ordi bukod mo. Di mo ammo nga no iparabor mo kini kabsat mo, itulong mo kadagiti kakabsat mo, no agsobli maminribo. No agsobli ay Apo, pinullo-pullo. E kung natayo ka iso nga nagmayat, di mat naggasat no, ada nang regalo kanyam ka naggasat ka haan? No ada timulong kanyam ka naggasat ka. Pampanunutek ka, nagasgasat adi di mangted. Ngam si kadyo umawawat. Nagasgasat adi di si tumulong. Ngam si kadyo ay ari-ari Allah po. At dalabasit madamag mo. Agiwaras da, ijay, saglilima ka. Apo kasla ka lang mauraman. At da ayuda ay gubatan. Apo nagbalimpay nga satanas ni kapitanan. Ito ko nagasgasat ano si tumulong. Ngam si kadyo ari-ari titulong. Iso na daduma ka dante ko naggagasat na apayan nakaawat da. Hello. Naggasat da iso dati purpose da lang arudan, nakakwada pa nagadupay. Hello. Nagasat da ko na baliktad. Nyon da kagay bilang kayat na nga saon at da grasya kanya mun si kagat ti tumulong. No daduma gamin ti kinagasat kanya tayo ka managing bubukod no. Haan kakabsat. Ang tata nagasat ko na no ti Apo ti pagtalkan tayo hanga di bukod tayo nga laing nga tao.
Kabaulan tayo ti agbunga ti ayat. Ngam no di puso ka managing bubukod, ibaga na isulat ti pudno, ibaga na isulaeng ti maikari, iso nalaeng ti makaaramid ti nasaya at kadagiti amin ng kamadi. Haan. No nakakonektar ti puso tayo kini Apo Isus, agbungbunga iti ayat. Agbunga iti ayat. Uri ka mano nga Valentine's data nga ramrambakan nyo, mano nga aldaw ti puso, no dayta pusom kasabali ti turong na, ang kalat na nagasat. No hang nga nakakonektar kini Apo Isus dayta nga puso, hang kalat na nagasat. Ipaduyak-yak tayo ti pamati. Mamatiak iti maymay sa Diyos, ama aman nakabalin amin, anamarswa iti langit kandaga. Ken kadagiti amin na makita, ken di makita. Ken iti maymay sa nga apo an Heso Kristo, bugbog tong anak ti Diyos, nagtao di ti ama ti sakbay ti amin na tiyempo. Diyos sa nagtao di ti Diyos, silaw ang nagtao di ti silaw. Napaypayso a Diyos sa nagtao ti napaypayso a Diyos. Nayanak saan anaparswa. Diyos sa kasmatlaeng ti ama, ket gapu ken kuana naaramid dagiti amin nga adda. Gapu kada tayo at tao, ken gapu ti pannakaisalakan tayo. Espiritu Santo, ket nagbalin a tao. Kastamet ana ilansa iti krus, gapu kada tayo. Nagungar di may katlungal daw, kas palawagan dagiti na santuan na surat. Imulit sa dilangit ket situtugaw iti makannawan ti ama. Umay tumanen asidadayag, tapno kumen na dagiti sibibiyag ken dagiti natay. Ket ti pagarayan na dinto agpatingga. Nga po ken mangmangted iti biyag, iso agtaod ti ama ken ti anak, ket pagrukbaban ken daydayawen, amay timpuyog iti ama ken ti anak. Ket nagsao babaen dagiti propet. Mamatiak met ti iglesia may maysa, Santa, Katolika, ken Apostolika. Ipaduyak-yak ko ti may maysa abunyag, apakapakawanan dagiti basbaso. Namnamaek ti panagungar dagiti natay, ken ti panagbiag ti lubong amasak. Imbokbok ti Diyos ama ti ayat na kadatayo, babaen ti panangted na ti bugbog tong anak na. Babaen daytoy nga ayat, intay ikamang kenkwana dagiti kasapulan tayo ket kuna tayo, Apo denggem dagiti kararagmi. Niawat ni Apo Jesus ti misyon, ang mga iwaragawag tinaimbag adamag kadagiti amin anabunyagan, nang runa dagiti pinili na ang manarawidwid isimbaan. Mapakirad kuma ti Santo Papa, dagiti obispo, papadi, ken diakono, iti daytoy ang misyon da. Dawaten mi ken kaapo. Nasaya ti kagimungan no naimbag ti panangiturong ti gobyerno. Aramidan kuma dagiti mangiturturong ti gobyerno tayo, ti amin nakabailanda ang mangitrabaho ti pagsayaatan ti kaduan, nang runa dagiti napanglaw. Dawaten mi ken kaapo. At dagiti kakabsat ana paraburan ti adwa kinabaknang. Ignayan kuma ti apoy da ang mga iburay ti sanikwada kadagiti makasapul. Dawaten mi ken kaapo. Agpaay kadagiti amin kanayon kuma amalagip tayong aglabas dagiti kinabaknang ditoy alubong. Ket nasken abiruken tayo ti kinabaknang sa dilangit. Babaen ti panagtungpal tayo kadagiti bilin ti Dios. Dawaten mi ken kaapo. Agpaay kadagiti musayen akabagyan tayo, tamasarakan da kuman ti kinabaknang iti langit, apakipagragsakan da iti agnanayon iti ama. Dawaten mi ken kaapo. Agulimek tayon tayo matdawaten dagiti bukod dayo apanggep. Dagiti panggep ti pamilya tayo. Intay met karkararagan dagiti kakabsat tayo adimawat ti tulong tayo amay karkararag kadakwada.
Kumararag tayo. Apo, denggem dagiti kararagmi. Ama, pinabaknang na kami ti grasyam, babaan ti sakramento ti bunyag. Denggem dagiti kararagmi nga ikamang mikan ka, babaan ti panangibabait ni Maria nga inami, gapumet laeng ken Kristo nga apo mi. Diyos sa buhay ko tuwid atun mikitawate mina, sabay kumatamay kari. Amay daton tirabaw ti altar na, daytoy tinapay nga isa gumiken ka, awan ti dayaw na, awan ti limnos na. Di kamay kariya may daton ti padaya, mapagdaydayaw mi kenka. Di Diyos sa buhay tuwid atun mikitawate mina, sabay kumatamay kari. Amay daton tirabaw ti altar na, daytoy nga araken agpalinadara na, amang ti kapiat, pang-arken liliwan, di kam tumawaken mabisin ditoy daga, no agtalek kam token ka. Di Diyos sa buhay tuwid atun mikitawate mina, sabay kumatamay kari. Amay daton tirabaw ti altar na, daytoy tinapay nga isagot miken ka, awan ti dayaw na, awan ti limnos na. Di amay kari amay daton ti padaya, ayaw miken ka. Diyos sa buhay tuwid atun mikitawate mina, sabay kumatamay kari. Amay daton tirabaw ti altar na. Kumararag tayo kakabsat tapno datayo ken dagiti adaton tayo makaayo kuma iti Dios Ama aman nakabalin. Amin. Ket may paay pakay daydayawan ken pakay gloryaan tinagan na
ken kastamet apagimbagan tayo, ken ti kadagupan tinasantuan nga iglesia na. Ipaay mo kad apo tadalusan, ken pabarwen na kami daytoy a sakripisyo, ket agpaay ko maapakagunggunaan dagiti agtongpal ti pagayatam, gapo ken Kristo nga apo mi. Amen. Ti apo adda kuma kada kayo, Gusto ko man itag-ayo dagita puspusoyo. madalan sa gay ti ako. Agyaman tayo iti apo a Diyos tayo. May karikit ng Pod noonay amay karigat rumbeng annong migat pakaisalakanan mi ada kami iti amin at tiyempo ken disso, agyaman kam ken ka o apo na santuan nga ama. Man nakabalin kadagnanayon a Diyos, takas taunay ti panangay ayat mo ti lubong, tanadanunam nga imbaon ti anak mo anang isalakan, ket kinayat mo ang makipagbiag, amayasping kada kami, malaksid iti panagbasol. Iti kasta ay ayatem ti saguday nga impaay mo kada kami, kas iti panagayat mo kadagiti saguday nga adda ken Kristo. Ket dagiti kinagasat anapukaw mi gapo iti kinasuker mi, gapo iti kinatudyo na maisublida matlaeng kada kami. Anan sa tamakidanggay kami kadagiti angheles, ket agraragsak kami amang idaydayaw ken kagat konami adi agsarday. Santo, Santo, Santo ti Apo Diyos sa iti amin amaswan. Di langit ken dagan agdura, iti pakaidayawan. Sana, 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 sana iti kangatuan. Sana, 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 sana iti kangatuan. Madaydayaw ti umay, iinagan ti Apo. Sana, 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 sana iti kangatuan. Sana, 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 sana iti kangatuan. Pod noon ay apo abiig ka akin na santo, ket sika ti gubwayan, ti amin akin na santo. Dawaten mi nga rod, ti paay mo ta espiritum amang pasanto kadagitoy adaton, tapno pagbalinem, ket ipaay mo ida kada kami, abagi kandara ni apo mi a Heso Kristo. Isu idi sakbay ayawat na asi aayat ti bagina, tapno agtutuok nangala iti tinapay, nagyaman ken ka, pinispisi na sana inted kadagiti disipulos na ket kinunana alaen nyo ket mangan kay amin iti daytoy kadaytoy iti bagik isu mayyawat to a maipaay kada kayo. Kastamet akalpasanday di panang rabiida, nangala iti kalis nagyaman manenken ka, sana inted kadagiti disipulos na ket kinunana, alaen nyo ket uminom kay amin iti daytoy, tadaytoy iti kalis ti darak, dara ti baro, ken nagnanayon atulag, iso ama iboyat to, ama ipaay kada kayo, ken kadagiti ado at tao, tapno mapakawan dagiti basbasol, aramidan nyo daytoy, apang ilaglagip yo kanyak. Ti misteryo ti pamati.
Itingarod pa na ilagip mi ti papatay, kan panagungar ni Kristo, idaton mi kan kaapo, ti tinapay ti biag, kan ti kalis ti pan nakaisalakan. Agyaman kam ken ka, ta impaay mo, ama ikari kami, ngadda dito'y saklang mo, ket agserbi kam ken ka. Dawaten mi apo, tada kami amakirano, diti bagi kandara ni Kristo, pagkaykaysaan na kam kumati Espiritu Santo. Laglagi pam kadapo ti iglesia manaisak na piti sa nga lubungan, ket parayrayam ti ayat na anadyosan, laglagi pammet ni Francisco a Santo Papa mi, ni Marlo nga arsobispo mi, dagiti amin nga obispo ken papadi. Laglagi pampay apo dagiti kakabsat mi apimmo sayan, asi inanama ti panagungar danto iti sidong takaasim. Awatem kad ida iti sidong taranyag mo apakakitaan daken kay ti rupan-rupa. Dawaten mi apo, tay paay mo met takaasim kada kami, aramidam kumaamay karikam amin iti agnanayon abiyag, kahit makiranod kam to, kenaenggasatan a Birhen Maria nga ina ti Diyos, ninagasat a Jose nga esposo na, dagiti nagasat nga apostoles, ken dagiti amin na sa santo, isuda a nakapudno a nagserbikan ka ditoy daga, makikadwa kam to kadmet kadakwada, amang itantan o ken mangidaydayaw ken kagapo ken Heso Kristo nga anak mo. Gapo ken Kristo, si kakaysa ken Kristo, ken iti sidong ni Kristo, iti timpuyog ti Espiritu Santo, iroknoy mi ken kama nakabalin nga ama, ti amin adayaw ken gloria, iti agnanayon nga awan ti inggana. Amen, Alleluia. Amen, Alleluia. Amen, Alleluia. Alleluia, Alleluia. Intay umararaw iti ama, katlalwan tayo ti kararag nga insuro ni Apo Jesus kada tayo. Dawaten mi kan kaapo, tay salakan na kami, kadagiti amin na pagdaksan mi, itdam kada si aayat, ti kapya kadagiti aldaw mi,
Kat babaen ti panulong takaasim kada kami kan kanayon kumalaeng iti basol mailisi kami ti amin ariribok may kanawa kami kabayatan ti panangururay mi ti kinagasa tanam namaen mi ken iti yaay ni Jesu Kristo anang isalakan kada kami. Upang di turay, di panakabalin ken daya, iti agnayon lain, duwag sagdan. O Apo mi a Hesu Kristo, kinunam kadagiti apostoles mo, kapya ti ibatik kada kayo, kapya ngaggapo kanyak ti ted ko kada kayo, saan kada dagiti basbasol mi ti mingmingam, no digat ti pammati ti iglesia, ket kas mayan nurot iti pagayatam, ipaay mo kada si aasi kan kuana, ti kapya ken panagkaykaysa, si kang agbiag ken agari, iti agnanayon nga awan ti inggana. Ti kapya ti Apo kan kanayon kumangadda kada kayo. Ipaay tayo ti kapya iti tunggal maysa kada tayo. Kapya kada kay aming kapya. Kapya. Cordero di Dios sa mangikat, kadagiti basbasulti sa ngalungan, mga asika Cordero di Dios, amangikat, kadagiti basbasulti sa ngalungan, mga asika kadagami. Cordero di Dios, sa mangikat, kadagiti basbasulti sa ngalungan, item kadagam di kapya, item di kapya. Adtoy ni Apo Jesus, ti Kordero ti Diyos, sa mangikat kadagiti basbasol ti lubong, nagasat tayo anayaban iti daytoy apadayana. Apo, jak may kari, nga umay kakanyak, nanti may salaay nga sa mapaimbagton, ti kara. Tumangada ken kapo, itiem kasko, to'y arararaw ko, itaasim ken ayat mo, inakitali, to'y aso ko, tumangada ken kaapo, kitiem kasko, to'y arararaw ko, itaasim ken ayat mo, inakitali,
malakip mo. Marinampay ka di amin nasugsugan ko. Agasam ka di daw, Diyos nga po. Pasaan tuwem kinakurapay ko. Naruto Diyos sa buken ka. Inagdawaten daytoy alipen mo ala. Inkakakibinen alain ka tarabayen. Alain ka saranayen. Tapno agtalinay na bukod mulain. Naruto Diyos sa buken ka. Inagdawaten daytoy alipen mo ala. Inkakakibinen alain ka tarabayen. Alain ka saranayen. Tapno agtalinay na bukod mulain. Kumararag tayo. Kalpasan ti pannangan mi iti nailangitan at araon ipaay mo kadapo. Sa tikan kanayon at rigagayan mi iti tinapay ti biag. Gapo ken Apo Meso Kristo nga anak mo ket Diyos. Iso makipagbiag ken makipagari ken ka. Iti timpuyog ti Espiritu Santo. Diyos ngagnanayon nga awan ti inggana. Amen. Ti Apo adda kuma kada kayo. Kasto kumamit. Agdumog tayo taawaten tayo tinadaeg a pamindisyon. Ti man nakabalin a Diyos, yadayo na kay kuma iti amin a pagdaksan, ket ipaay na kada kayo asi aayat ti pammagasat na. Aramiden kuma ti Diyos asi aanugot, dagita pusoyo kadagiti paltiing na, tapno mapno kayto iti ragsak, adi agresat. Addaan kay kuma iti nasantuan a kinamanakem, ket tungpalin nyo akan kanayon dagiti bilin ti Diyos, tapno makipagtawid kay tumet kadagiti sa santos. Ti pamindisyon ti man nakabalin a Diyos, ti Ama ken ti Anak ken ti Espiritu Santo, bumaba ket agbati ko mga agnanayon kada kayo ken iti pamilyayo. Nalpasen ti nasanton a misa, intayon iti ayat ken kapya ti Apo. Yaman tayo, Diyos.